Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гукаты Ирина ӕмӕ абон нӕ равдысты. Беслӕны ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центрмӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн фӕрӕзтӕ ссарын республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло хицауады уӕнгтимӕ ӕрныхас кодта президент Владимир Путины ныстуантӕ ӕххӕст кӕныныл бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Кӕнӕм, мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ куыд кодтой, уыцы рецепттӕм гӕсгӕ уайы тынг адджын, се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Алания продукт райдыдта уадзын цыхтыты хуызтӕ бынӕттон фермерты ӕхсырӕй. Ныр уал дзы уыдзӕн ирон цыхты цалдӕр хуызы. Дарддӕр та сӕ продукцийы номхыгъд уыдзӕн уӕрӕхдӕр. Мӕнӕн хъӕбӕр цӕуй ачи библиотекӕ раздӕр адтӕй старый нечи фӕууидӕ, ӕхгӕд фӕууидӕ. Нур ба алчидӕр си рӕсугъд нӕуӕг компьютертӕ, нӕуӕг киунугутӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ литературӕ, компьютертӕ ӕмӕ ноутбуктӕ интерактивон фӕйнӕг Лескены байгом кодтой нырыккон моделон чиныгдон. Саразынӕй бантыст гранты ӕххуысӕй кадджын мадзалӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд хицауады ӕмбырд. Ныхас дзы цыд президент Владимир Путины ныстуантӕ ӕххӕст кӕныныл. Уыдонӕй иу Беслӕны террористон акты хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыдонӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ. Уӕдӕ материалон ӕххуыс кӕй хъӕуы санаторон-курортон путевкӕтӕ балхӕнынӕн, уыдоны нымӕц дӕр фӕфылдӕр, фӕзынаргъдӕр сты путевкӕты ӕргътӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагӕн ӕрвылазон субсидиты бӕрц фӕфылдӕр кӕндзысты 507 500 000 сомы онг. Адарддӕр кӕндзысты мадзӕлтты ӕмгъуыд дӕр 2030 азмӕ. Президент бӕстӕйы культурӕйы министрӕн бабар кодта Беслӕны ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центрмӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн фӕрӕзтӕ ссарын. Сергей Меняйло республикӕйы культурӕйы министрады размӕ сӕвӕрдта хӕс Уӕлахизы музеймӕ иумӕ хъуыддагыл бакусын. Уыимӕ экспозици аразыны архайды пълан фӕрӕвдздӕр кӕнын. Сӕргълӕууӕг ма Владимир Путинимӕ ныхас кодта Мӕздӕджы районы зӕххлӕбырдӕй тӕссаг рӕтты цӕрджыты ӕдас ран ӕрцӕрын кӕныныл дӕр. По вопросу выделения финансирования на население граждан из оползневых зон в Моздокском районе. Совместно с Моздоком проведите сверку списков жильцов и объектов, подлежащих расселению во всех четырех селах Моздокского района. Подготовьте все необходимые документы обоснования потребностей в расселении. И в кратчайший срок обеспечьте сопровождение поручения в Минстрое, Минфине и МЧС России. То есть надо все заявки срочно подать. Уӕрӕсейы президент ма сразы Сергей Меняйлойы курдиатимӕ фӕрӕзтӕ радих кӕнын Ногиры хиды рацарӕзтӕн. Федералон ӕххуыс ма бакӕндзысты пульмонологийы республикон центры рацарӕзтӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕрцыд кадрон ивддзинӕдтӕ. Республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрӕй нысангонд ӕрцыд Гӕззаты Юрий сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Гӕззаты Юрий раздӕр уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕгӕнӕг. Раздӕры физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан ныр ма уал рӕстӕгмӕ разамынд дӕтдзӕн республикӕйы туризмы комитетӕн. Сӕрмагонд указ бафыста Сергей Меняйло. Национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты фӕлгӕты куыстытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ? Ацы фарстайыл ныхас цыд премьер Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Архайдтой дзы министрты кабинет ӕмӕ муниципалитетты сӕргълӕуджытӕ. Хицауады сӕрдар дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта, цӕмӕй бюджетӕй фӕрӕзтӕ райсынӕн курдиӕтты хыгъд бацӕттӕ кӕной. Ныхас ма цыд Комсомольскӕйы ӕмӕ Кӕрдзыны, стӕй Бӕтӕхъойы хъӕуы доны хӕтӕлты рацарӕзты проекттыл. Ам ма аразынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Ацы мадзӕлттӕн республикӕ райста уӕлӕмхасӕн ӕхца хъӕууон хӕдзарады министрады хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын мелиорацийы программӕмӕ. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстон ацы аз федералон бюджетӕй райста 300 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмбырды ӕрдзырдтой Алагиры районы дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзтыл дӕр. Ныртӕккӕ сӕвӕрдтой ног хӕтӕлты 15 километры. Ӕрыдоны районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы компьютерон томографтӕн бӕстыхӕйттӕ бацӕттӕ кодтой. Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн та Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй горӕты уынгтыл цы куыстытӕ цӕуынц, уыдонмӕ сӕ цӕст хуыздӕр дарой ӕмӕ сӕ цыд фӕтагъддӕр уа. Все объекты, которые мы реализуем в этом году по всем направлениям, они должны быть завершены. Очень много вопросов, которые необходимо решать, текущего характера по всем направлениям. Максимально нам нужно активизировать нашу деятельность, разбираться с проблемами и находить варианты их решения. Фыццаджыдӕр хӕрзхъӕд хомаг. Иу сменӕмӕ ам бакусынц 4000 тоннӕйы продукцийыл. Алания продукт ныр уадзын райдыдта цыхты хуызты бынӕттон фермерты ӕхсырӕй. Ныр уал уадзынц ирон цыхты цалдӕр хуызы, дарддӕр та сӕ продукцийы номхыгъд уыдзӕн уӕрӕхдӕр. Ахӕм куыстуаты проект царды рауадзын бантыст Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады ӕххуысӕй. Цыхты хӕрзхъӕддзинадӕн аргъгӕнджытӕ уыдысты ме мкусджытӕ дӕр. Бынат адӕмӕн дӕр пайда куыд уа, чи дзы кусы, уыдонӕн дӕр пайда куыд уа, уыцы амондмӕ Хуыцау раттӕд. Не ппӕт хъуыддӕгтӕ Хуыцау уазӕгонд, мӕнӕн Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Фыццаг уал хистӕртӕ скуывтой ӕртӕ чъири ӕмӕ бӕгӕныйӕ. Дарддӕр бакъахдзӕф кодтой цыхтӕхсӕн ног цехмӕ. Процесс райдайы кондадон лабораторийы. Ардӕм хӕссынц хомаг. Сбӕрӕг вӕййы ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад, дарддӕр ыл кусынц иннӕ цехы. Ифтонггӕрзтӕ сты ног, нырыккон, стӕй нӕхи бӕстӕйы уагъд. Сменӕмӕ бакусӕн ис ӕхсыры цыппар тоннӕйыл. Цех переработки, здесь совмещено вместе аппаратное отделение, которое включает в себя пастеризационно-охладительную установку, и уже емкости, где сквашивается смесь, которая в дальнейшем потом превратится в сыр. Дарддӕр хъуамӕ ӕхсыр бацахса, сахаты фӕстӕ дзы цыхт саразынц. Уазалгӕнӕны та цӕттӕ продукци, ирон цыхт. Кондады ӕууӕлтӕм ӕркастысты хъӕууон хӕдзарады министрады ӕмӕ горӕтгӕрон районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Несмотря на то, что цех небольшой, но не сразу Москва строилась, поэтому мы рассчитываем на то, что руководитель этой организации будет дальше расширять свое производство. Любое предприятие, которое открывается на территории района, оно, конечно, под нашим особым вниманием. Мы всегда рады любому производству. Люди должны быть заняты работой, люди должны быть обеспечены продуктами питания. Вот это один из тех цехов, одно из тех производств, которые настроены на то, чтобы удовлетворить потребности не только жителей нашего района, близлежащих регионов, там, где заинтересованы в производстве осетинских пирогов. Цыхтахсӕн цех байгом кӕнын хъӕууон хӕдзарадон кооперативӕн бантыст хъӕууон кооперацийы райрӕзты грантон конкурсы архайды фӕрцы. Хъӕууон хӕдзарады министрадӕй цы паддзахадон ӕххуыс райстой, уымӕн йӕ бӕрц у цалдӕр милуан сомы. Ӕхсыр исӕм, мӕнӕ ам нӕ алыварс чи кусы хъӕууон хӕдзарады, уыцы фермертӕй цыхт кӕнӕм, мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ куыд кодтой, уыцы рецепттӕм гӕсгӕ уайы тынг адджын, се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕртӕккӕ уал кӕнӕм ирон цыхт, дарддӕр ма хъӕбӕр цыхтытӕ дӕр бафтаудзыстӕм, цӕмӕй цыхт чи уарзы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр уа бацӕуын ӕмӕ балхӕнын, ацаходын уыцы цыхтӕй. Ног цехы фӕллой кӕнынц ӕхсӕз адӕймаджы. Хӕстӕг рӕстӕг ма ам фӕзындзӕн 10 куысты бынаты. Ирон цыхт уӕрӕсейаг бренд раджы сси, хицӕн кӕны ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ад, стӕй хӕрзхъӕддзинадӕй. Хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад у ацы куыстуаты продукци дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ хойраджы радон парти Цӕгат Ирыстонӕй арвыстой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ Запорожьейы областы гуманитарон центрӕй арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, техникон фӕрӕзтӕ, фӕцӕрынӕн фыццаградон хъӕугӕ гӕрзтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты батальон Алани ӕмӕ Шторм Осетия-мӕ. Гуманитарон уӕз арвитыны хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, дзауматӕй пайда кӕндзысты республикӕйы иннӕ ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ дӕр. Хӕлцады цалдӕр тоннӕйы генератортӕ, пецтӕ, хъарм уӕлӕдарӕс, ӕфсӕддонты ахсджиагдӕр цы хъӕуы, ӕппӕт уыцы фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мелитопольмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстонӕй арвыстой дронтӕ камикадзе, узурпаторты фӕндзай иуӕджы. Уыдонӕй ӕфсӕддон хайӕдты ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц цыппар мӕйы дӕргъы. Цыппӕрӕм октябры дзуапдӕттӕг ведомствотӕ фӕлвардзысты хъусынгӕнӕн системӕ. Райсом Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты скусдзысты хъӕрӕй дзурӕн аппараттӕ ӕмӕ сиренӕтӕ. Мадзалы сӕйраг нысан ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг раст куыд архайын хъӕуы, уый базонын. Ведомствотӕ республикӕйы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй ма фӕтӕрсой. Уӕрӕсейы райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Ацы аз Цӕгат Ирыстонӕй бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхтӕ баххӕст кӕндзысты 600 адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты дыууын иу азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Фӕззыгон ӕмгъуыдӕргъӕвд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ фыццӕгӕм августы. Уый руаджы сидтонты 70% райстой уӕлдӕр ахуырад. Уыимӕ ма фыццӕгӕм октябрӕй ӕфсадмӕ сидыны закъонадмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Ныр сӕрмагонд хъусынгӕнинаг исдзысты электронон хуызы кӕнӕ постмӕ фыстӕджытӕй. Фыстӕг ӕрвыст куы рцӕуа, уӕд дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ хъӕуы ӕфсӕддон комиссариатмӕ бацӕуын. Кӕд ӕмӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампанийы рӕстӕг адӕймагмӕ фыстӕг нӕ бацыд, уӕд фӕззыгоны хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕнӕхуынды гӕххӕттӕй фӕзына ӕфсӕддон комиссариатмӕ. Ивддзинӕдтӕ ӕрцыд административон ӕгъдауӕй ивар кӕныны фӕткы дӕр. Кӕд раздӕр ивары бӕрц уыд 3000 сомы онг, уӕд ӕй ныр фӕфылдӕр кодтой 30 000 сомы бӕрц. Такое нарушение, как предупреждение, уже отсутствует в Кодексе об административных правонарушениях. Поэтому ребята, которые получили повестки, обязаны сразу приходить в военкомат во избежание наложения таких санкций. Также хочу пояснить, что наложение данных санкций – это не сама цель военного комиссариата, это исполнение федерального законодательства. Поэтому попрошу ребят, чтобы они своевременно являлись в военкоматы. Республикӕйы донӕфсадӕг куыстуатӕн бантыст йӕ хӕстӕ сыхгӕнын. Доны хызӕгтӕ сног кӕныны проектмӕ гӕсгӕ федералон бюджетӕй радтой фӕрӕзты дыккаг хай. Йӕ фӕрцы бафыстой 107 милуан сомы. Ныр куыстуат сси ӕфтиагджын. Цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц дарддӕр дӕр. Ныртӕккӕ, зӕгъӕм, Длиннодолинскӕйы уынджы фыццаг хатт 70 азмӕ хӕтӕлтӕ ивынц. Объект бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Это начало работ. Она начинается вот на углу Камбердиева и Длиндолинской. И до конца, до начала этой улицы будет замена старых труб. Ахӕм куыстытӕ Длиннодолинская уынгыл нӕ цыдысты 70 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ хӕтӕлтӕ баихсыдысты, уыдысты ивинаг. Хъуыддагмӕ бавнӕлдтой ивгъуыд къуыри. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ техникон зындзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, куыстытӕ фӕнд кӕнынц цыбыр рӕстӕгмӕ фӕуын. Очень сложная работа, вывоз грунта, завоз грунта, улицы совсем узкие, дома расположились так. Ну, постараемся очень кратчайшие сроки его заменить. Ног дондзӕуӕн хӕтӕлты диаметр 800 миллиметры. Хъуамӕ фӕлӕууой 100 азы. Ног хӕтӕлтӕ ӕвӕрынц сыхаг уынджы дӕр. Работы ведутся параллельно, потому что мы не смогли поместить две трубы на одной улице из-за того, что она очень узкая. Я сейчас говорю конкретно о Длиннодолинской улице. Поэтому нам пришлось одну трубу проводить по улице Защитников Осетии. Владикавказская уынджы та хӕтӕлӕй дон хъары ӕмӕ ацы бригад фарста иуварс кӕны. Боны дӕргъы куыстытӕ фӕуыдзысты. Доны куыстуаты специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕтӕл афаз. Рӕстӕмбисӕй бонмӕ бригад ӕрзилы ӕртӕ-цыппар адрисыл. Заявка ӕрбацыди ӕмӕ нӕ къахӕм. Труба афаз вӕййы. Мӕ ӕртӕккӕ хамут айразмӕ сӕвӕрдтам ӕмӕ та ӕртӕккӕ ногӕй вӕрдзыстӕм. Ӕртӕккӕ скъахдзыстӕм ӕмӕ йын исты кӕндзыстӕм. Цалынмӕ фӕуӕм, уӕдмӕ йӕ нӕ ныууадздзыстӕм. Скъола дӕр нӕ донӕй нӕ ныууадздзыстӕм. Цы куыст райдыдтам, уый абон фӕуыдзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй. Владикавказский филиал разделен на четыре района. На каждом из районов есть своя бригада, есть ответственные по району. И они постоянно устраняют аварийные ситуации, которые возникают регулярно. В день водоканал поступает от 8 до 12 утечек, заявок. Вот. Во избежание их накопления мы регулярно, оперативно реагируем, оперативно их устраняем, каждый на своем районе. Также у нас есть бригада РСУ, которая занимается строительством и прокладкой новых линий. В конце года мы подводим итоги, собираем информацию и наиболее ветхие наши участки линий Мы планируем на следующий год под замену. Ӕмӕ фӕстаг ӕхсӕз мӕймӕ доны куыстуат 400 ахӕм аиппӕй къаддӕр нӕ аиуварс кодта. Авариты нымӕц дӕр зынгӕ фӕкъаддӕр 35-ы онг бонмӕ. Дон къаддӕр кӕй хъары, уый тыххӕй электрон тыхӕн фиддонтӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Республикон донӕй ӕфсадӕг куыстуат Россети йӕ хӕс нал дары. Ахӕм бӕрӕггӕнӕн къухы фыццаг хатт бафтыд. Бафыстой 107 милуан сомы, уый федералон бюджетӕй траншы фӕрцы. Мы погасили абсолютно весь долг перед ПАО «Россети», потому что в себестоимости поднимаемой воды в одном кубометре 47% это стоимость оплаты за электроэнергию. Череда событий, которая приводила к процедурам несостоятельности, то есть к банкротствам муниципальных унитарных предприятий по водоснабжению и водоотведению, мы надеемся, что уже позади. Глава республики Сергей Иванович Меняйло очень пристальное внимание уделяет этому процессу в части консолидации и, так скажем, выживаемости предприятия. И мы отключили порядка 27 скважин из общего каскада водозаборов. Поэтому экономия у нас и по оплатам электроэнергии на сегодняшний день превышает больше 5-7 миллионов рублей. Техникон къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕныныл дарддӕр куыст цӕуы. Куыстуаты бӕрны бакодтой Кировы ӕмӕ Ӕрыдоны районтӕ дӕр. Уым филиалтӕ ифтонг сты техникӕ ӕмӕ аварион резервӕй. Дарддӕр Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуат Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕсивӕдӕн цымыдисаг фӕзуат Лескены байгом кодтой нырыккон моделон чиныгдон. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ литературӕ, компьютертӕ ӕмӕ ноутбуктӕ, интерактивон фӕйнӕг. Саразынӕй бантыст ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Культурная среда» нацпроект «Культура-йы» гранты ӕххуысӕй. Лескенӕй рамбылдта фарон. Кадджын мадзал архайдтой районы ӕмӕ республикӕйы разамынды уӕнгтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тӕрхӕджытыл ног чингуытӕ рӕсугъд ӕддагцъӕрттимӕ дунеон литературӕйы бӕстӕмӕ бахауын ӕмӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитын. Нырыккон моделон чиныгдон, алывӕрсыг культурон центр Чысыл Лескены кӕй байгом, уый у ахсджиаг цау. Мӕнӕн хъӕбӕр цӕуй ачи библиотекӕ раздӕр адтӕй старый, нечи фӕууидӕ, ӕхгӕд фӕууидӕ. Нур ба алчидӕр си рӕсугъд нӕуӕг компьютертӕ, нӕуӕг киунугутӕ. Алчидӕр си рӕсугъд иссӕй нур ба. Зӕронд адтӕй библиотекӕ, нур ба новомодный дзӕбӕх ма комикстӕ хъӕбӕр берӕ ес. Ам алчидӕр ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ литературӕ. Чингуытӕй дарддӕр ма дзы ис компьютертӕ ӕмӕ ноутбуктӕ, интерактивон фӕйнӕг, фӕсивӕды райрӕзтӕн алыхуызон уавӕртӕ. Нысан уыд скӕнын сывӕллӕттӕн фадӕттӕ, цӕмӕй цӕуой ӕмӕ кӕсой чингуытӕ. Тынг рагӕй мах куыстам ацы проектыл ӕмӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд ӕй сӕххӕст кӕндзыстӕм. Ӕмӕ нӕ къухы бафтыд ӕмӕ йыл тынг цин кӕнӕм. Абон ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ ма бирӕтӕ дӕр, бирӕ уазджытӕ нӕм ӕрцыд ӕмӕ стӕм сын стыр бузныг. Цыппар мӕймӕ раздӕры чиныгдонӕй ам рауад фӕсивӕдӕн цымыдисаг фӕзуат. Саразынӕй бантыст ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Культурная среда»-йы нацпроект «Культура-йы» гранты ӕххуысӕй. Лескенӕй рамбылдта фарон. Абон чиныгдон байгом кодтой кадджын уавӕры. Мадзалы бацархайдтой хъӕуы цӕрджытӕ, Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Хамыхъоты Роберт ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министр Галазты Эдуард. На мой взгляд, это значительное культурное событие в жизни не только селения Лескен, но, наверное, и всего Ировского района, да и всей республики, потому что проект по внедрению модельных библиотек – это федеральный проект, и я так полагаю, что он предусматривает не только какие-то отдельные, единичные какие-то вот, значит, проекты, но это может быть для всей республики очень важным и интересным. Алыхуызон хъӕзтытӕ, виртуалон дунемӕ адӕймаг цы кӕсӕнцӕстыты руаджы абалц кӕны, ахӕмтӕ се ппӕты бон дӕр цӕуы спайда кӕнын. Цӕгат Ирыстоны ахӕм моделон чиныгдонтӕ ныр ис дыууӕ. Федералон фӕрӕзтӕй дарддӕр ма чиныгдон арӕзтадмӕ йе вӕрӕн бахаста меценат Хъараты Вячеслав. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн хъӕуӕн баххуыс кӕнын зӕрдиагӕй бафӕндыд. Аци бон райгурӕн гъӕуи ес устур бӕрӕгбон. Хестӕрӕй кӕстӕрмӕ райгон кодтан библиотекӕ. Нуртӕкки по наук стандарттӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр устур бӕрзонд бунати ӕвӕрд ачи библиотекӕ. Мӕнӕ строительтӕ ка адтӕй, дӕр хъӕбӕр бакустонцӕ, зӕрдӕй чи гъудӕй, ка хуӕздӕр материалтӕй нецӕбӕл байаурстан. Уой туххӕй ма фӕндуй алкӕддӕр ӕ уарзон адӕн, ӕ гъӕубӕстӕн, ӕ сувӕллӕнттӕн, ӕ кӕстӕртӕн хуарз гъуддӕгтӕ уадзун ӕ фӕсте. Ма ибӕл ӕгасейдӕр хеуӕхӕн сагъӕси хӕццӕ ачи гъуддагбӕл бакустан. Культурӕйы хӕдзары разамындмӕ ныридӕгӕн ис цалдӕр мадзалы саразыны фӕнд дӕр. Уыдонӕй иу поэтикон изӕр, ныр сын сӕ хъуыдытӕ царды уадзынӕн ис уӕрӕхгӕнӕнтӕ, зӕгъынц чиныгдоны кусджытӕ. Гукаты Иринӕ, Кцойты Тамила, Мелыкаты Алинӕ. Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.